Hallelujah. Never, never, never. Hallelujah. Okay, no problem. Kwa raza kora duniani. Bona kuna tomenyete kabiri yense mate no boiko, ense no boiko, ense twensi na baeti. Twensi na baeti. Njerendete yora tebe ngaki, ngabo gimobo bunore igo, ngana ye bwebege to. Aye tata, ngani njenye bege tenza, njenye bege tabu nande ga no kinde masini ma. Nje tata tigango teiga, tari njenye bege taso bogimobo. Tari aye bwebege taso bogimobo. Obogimobo nyasaye tato ko bege to. Nyasaye tato ko bege to yo chieri. Tigagwe toka toki. Tigagwe toka toki. Ebinte nseya kera bigocha ngocha bire. Nyasaye danda ko bire eterno na yo tari ko nyakobanya ngaki ngebinto byaiki. Ebinte bigocha byuka. Bona abantu bande baroro. Okonyora kabisa musacha kabisa. Oimogete straight wagete sabunga ntaite kwake sotikati yokonyore binte asobo gimobo. Kwa imoko oria ogakarege sona kyo moto koiba chiombe. Kaki oimogete kabisa naye kabisa bi oimogete ngangwa somere to bontereba nkwanye kolikuwa bontereba otaite koibe gari. Ori kwa imokireri ochieri ne gari yo monyene obwatite kabisa otaite kutamanero. Aha. Okay. Obogima bwese chisotikati. Oimogete kabisa sotikati. Liba ko bwerete ko nyomo mukungu oboronge ori kwimokire kwa nyome no mukungu bwata abana saba. Ndio tinda kana na boko nyoma. Lakini bona sotikati. Pape sotikati. Wi. Okay. Kwa imoka energy sotikati iji yao. Ori kwimokire. Liba sara nimeshapima. Liba ka nyasaye tata na bako ete nyota yokole baga iganka igabuya. Orosa rose binto byao. Orosa rose ga bosi masbeke binto byao biya iga. Egero chikoba. Ori kwimokire sotikati. Kwa mwiro ori Mombasa. Mombasa matara kurugota liko sori papa pupa. Mombasa kuingia ni raha, kuruti ndio mazizi. Papa kwa magwana waso engurumi. Kaki abana bamento tikachisotikati. Tikachisotikati omana tata nyasaye na to bangirite. Bona aje kabisa pi. Okare to munuga serious kabisa. Esotikati kabisa ogendo chiko kouro oyomino igari muino. Ishapi matene. Oyo mino kwenda wachikomura ebintu bya yabwata usene tibya bwata nyumba ali wachikomura ngane sotikati bone tibye manyekaine bona usene manyekaine arafu muaona oye begetabu abantu bajja baligiriga abo mopira bale bura ni gaiga sikunga kibamintu aye tibye umungwano yabwate yetari anyare chisotikati bona sotikati yaone gokonye umugete sotikati ngane sotikati obegete siri pazi gabo sotikati ngabona tikanga ke sotikati umongina liba kango sokere koro teke tinge tae tinga ke sotikati ngere tauni ngole koro teke yambe kero eibota ine sotikati siri pazi ngai. Okay, no problem kwa razeno ra duniani lakini taitempate vya bamento mundigirete chisotikati iko minute yani nimeshapima tena ai okay chisotikati minute iga abantu mbaroro na baroche bija kabisa ere no muntu gusambirira chichuma uya omanya gwake sotikati ngabono egento ngokora ntagete ndoche gasi eteri burungi nane nyasaye no akobekirite nyasaye tata no muya sana agite sabu ngachichume chibuna gusambirira bona mambiende ogolire gari kwamanya kuruwa bona wa sotikati ngabono tikangende nsoye mchengo bona gari ngako waka ngore ngombe kwanda mchengo wakora korabu nonye ngombe iteyo kumbe gwatigire asinya saa agokorerete ki akoete kwari gochakonyore bintu kurwaro tigachi sotikati sigwa pemberezi never